Bienvenido al canal de Ecomur. Hoy te traemos un vídeo dentro de la sección pistolas de balines. Concretamente hablaremos del modelo Umarex UX Tornado de CO2. Umarex ha fabricado esta pistola en calibre 4,5 milímetros, y es válida para disparar bolas BB''S de acero. En cuanto a potencia, dispara a 120 metros por segundo, lo que equivale aproximadamente a unos 3.2 julios. Esta pistola dispone de un cargador con capacidad para 10 disparos. El tamaño de la UX Tornado es de 26 centímetros. Aproximadamente, pesa un total de 687 gramos. Esta versión se vende en color negra, y en cuanto a material está fabricada con varios, no es full metal. Hablando de la corredera del arma, esta versión es de corredera fija, no se mueve al disparar. Además, dispone de raíl Picatinny y para la colocación de accesorios ópticos como láseres o linternas. Si te ha gustado este arma puedes comprarla al mejor precio directamente en nuestra página web www.ecomur.com y te la enviamos a domicilio. No olvides suscribirte al canal y recibirás todas las novedades en armas de aire comprimido y airsoft de forma inmediata.